Ардагеріміздің қолына жаңа пәтердің кілтін тапсырмақпыз. Басым сынып барады. Долана қайнатып шу керек. Долана деген көп емес пе? Кез келген жерге өскен емес, қардың астында қалған тау доланасы шибалы дейді. Долана, көгорамал, жорамал, 77 ем болады дейді. Есі басым, мұйым шіріп кеткен бенемене бұл деген. Алыстан ұрағытып тамағының күлкілін сездіріп тұрған түрі. Төменде ғой, қазір биіктетуді қолынан келеді. Құсымызға бір түскен соң дем салып, шүкіртіп жіберейік. Сұпу деп. Үштие, үштие! Ол әрекетті берген. Сөзін жазып берші. Сөзін жазып бер дегені, дұшман бер дегені. Қой қаңдама, пенсияға дейін 64 күнім бар әлі, сенің де шикіліктеріңді ашуға уақытың жетеді. Ел арнада.